Sin embargo, la forma en que la naturaleza utiliza el capital es mediante el comunismo. Es decir, trabajando en organismos comunes u organismos comunitarios que forman órganos. O sea que capitalismo es el sistema de intercambio constante, ¿sí? De intercambio constante de bienes. Y el comunismo es la forma de comunidad en que la naturaleza organiza esos bienes.